وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا وما عظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها والتحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها بخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأكمل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط بقلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتبينوا ظلال الشام الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلق إرادة الله بالعلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانطلقت بيدة التصوير للعالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعليم حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون للأسباب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قالت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأسباب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونورا حيرا الأفكار ظهوره وبهر فتعلق الهمة الراكب لهذه الحروب بأن يقوم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الأصل لا تبي ببشر من شر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا نضرب الأقلام عن شهور خير الأنام ولكن هزني إلى تنوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين
وبقيت رايته بالقول منشورة على مر الأيام والشهور والسنين. داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة وداعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ويدخلان بشفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. برسول الله والبدوي ورجال من بني عربي سلكوا في منهج النبوي
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية. فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطول من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أصلت يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله وألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا. حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضات فضله وتنتشر فيه آثار وجهه الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من طرق اليوم داجينا لقصد الزيارة للإمام المعظم
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وموضع لقلبه هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور شراق هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروزه متشوقة إلى لقاء جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تأتي حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متنطقة بعطر الفرح بولاقة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروزه هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين قرب ونودي هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب ومطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسير وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت بناء هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنقذ حقهم وعلى من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدر عند وضعه أمة لانسا لجنبها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله لهم للشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانطلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود منعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته متون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم للمؤمنين علما ورفقا ورؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجسد. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي تبتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشيط به تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجمله لوصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تنفيذ ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم ضبي هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أئنة الأخلاق في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل ختم كما يحسن التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ولما قدم فكر من درجة عصب محمدية عقودا توجهت الى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم ان يجعل سعيه فيه مشكورا وفيه محمودا وأن يكتب عملي بأعمال مقبولة وتوجهي بتوجهات خالصة وسيلات الموصولة. اللهم يا من إليك توجه وأعمال فتعود ظاهرة وعلى باب عزته تهتل فتحصاها منه الولاة الغامرة. نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستدعي أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعواتك الشاملة الأبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بسلف الأفعال في كل موطن من موطن ترب ومدهر قاسم ذلك في عبادك وسالك ورسلسانك لأهل عبادك سيد القومين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة الكرام من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أقوالنا وتقلباتنا بجميع آياتك
وحسن بغايتك وأن تبلغنا من شرف كلك وإلى هذا الحبيب غاية آلنا وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي الطلال اتباعه من السالكين ولهديك وهديه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا في رحمتك خاصة فلا تظلمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك ورسولك وما جاهدين وتوجهنا به إليك مستسلمين أن تقابل مسلماتنا بالغفران والمسيئات بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواله وظهره ومعرفته وسبب هدي أولادنا ووالدينا وأهل كفرنا ووالينا وجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات في جميع آدم ويتقين الضمير في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان في أهلها معمورة معنى منصورة واصف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط الأدب إلى الحق في جميع النواهي والأقطار وأعيذهم بك منك والنصر على المعاندين ومن المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في حسن حسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وعلمنا بعمل بطاعتك وصدق في خدمتك القائمين وإذا توفنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجساد والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pertama-tama yang kita muliakan para habaib kita, tamu kita, terkhusus kepada Al-Habib Abu Bakar bin Al-Habib Ali Masyhur bin Syekh bin Salim Hafizahullah wa ra'ah. Begitu juga pimpinan daripada Majelis Rasulullah, guru kita Al-Habib Hashim bin Abdullah bin Syekh Bakar, dan para habaib yang lainnya yang tidak perlu disebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa ta'zim dan hormat kami kepada antum semua, dan juga kepada para tuan guru, alim ulama, tokoh masyarakat, dan hadirin yang berhadir di majelis al-madur ini. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala, terkhusus dengan kedatangan daripada tamu kita Al-Habib Abu Bakar ini akan menambahkan keberkahan dan kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Di sini ulun berdiri mewakili daripada tuan rumah, guru kita Kiai Haji Muhammad Mansur sebagai Shahibul Bait, dan mengucapkan ribuan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada para relawan, teman-teman yang telah membantu atas terlaksananya perayaan Maulid baginda Nabi Muhammad SAW ini, dan juga para donatur yang telah menyumbangkan entah itu pikiran, tenaga, ataupun yang lainnya. Mudah-mudahan Allah tambahkan rezeki mereka, Allah berikan keberkahan bagi mereka semua. Karena kebetulan acara ini mendadak, tanpa diduga-duga. Mungkin seminggu sebelum ini baru direncanakan
Padahal tadi pagi baru saja acara khusus untuk muslimah, lanjut malam ini khusus untuk kaum muslimin laki-laki. Yang mudah-mudahan lelah daripada teman-teman yang telah bersedia untuk khidmah untuk majelis perayaan Maulid ini, Allah tambahkan kekuatan iman dan mahabbah kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan tak lupa juga mewakili daripada Sohibet mengucapkan minta maaf sebanyak-banyaknya jika ada kekurangan dalam sambutan ataupun sajian ataupun yang lainnya, karena kita semua adalah manusia, pasti ada kekurangan. Setelah ini kita akan bersama-sama mendengarkan mau'izah hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Habib Abu Bakar bin Habib Ali Al-Masyhur, yang insyaallah akan diterjemahkan oleh guru kita Al-Habib Hashim bin Abdullah bin Abu Bakar wa Nabu Afwan Habib Al-Ustaz Mansur Yakumikum Al-Mau'izah tahta yukin himmah fi hudud al-majalis al-ilm wal maulid wa kadalik naftumikum afwa law fi nuqsan atau taksir fi muqaddimah atau fi taqdim atau istiqbal wa nasbuk minkum ala ziyaratikum asa an yudima lana hadha ziyarah wa yakuna hadha ikhtibat mahabbah wa syauqan bijadikum Mustafa Muhammad SAW. Sekarang sama-sama kita dengarkan ceramah beliau ya, dengan hati dan juga dengan telinga. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat bagi kita dan berkah bagi kita semua. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta tolong ya untuk mendengarkan dari beliau. Saya berupaya yang beban ini untuk menerjemahkan sebaik mungkin, lebih tak kurang. Tapi saya takut lebih takut kurang, apalagi meleset. Habib bilang A, saya bilang C. Jadi antum mendengarkan dari beliau, mudah-mudahan antum mendengarkan dari beliau dengan telinga lahir dan batin, insyaallah menjadi kebaikan yang besar buat antum ya. Ya, mari kita dengarkan dari beliau. Sallallahu alaihi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. Beliau memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, yang ujian tersebut sesuai dengan nikmat yang diberikan dari Allah yang melimpah ruah itu dan sesuai dengan tambahan. Yang tadi beliau mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang namanya sebelum nikmat, setelah nikmat dan pujian yang Allah Subhanahu wa taala puji dirinya terhadap dirinya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan pujian tersebut menjadikan kita hamba yang dipandang sebagai hamba yang pandai bersyukur. Wassalatu wassalamu ala sayyidil hamidin wa sayyidil syakirin wa sayyidil dhakirin. حبيبنا ونور قلوبنا ونور أرواحنا وقبلة أرواحنا محمد عبده ورسوله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Jadi pujian dan dilanjutkan dengan salawat-salawat terhadap seseorang yang paling mulia sempurna dalam bersyukur dan memuji Tuhan yang Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan begitu juga dilanjutkan dengan sahabat, keluarganya dan semua yang mengikutinya sampai hari pembalasan. في البداية نشكر الأستاذ منصور على استضافته لهذا المجلس المبارك وحرصه على أن يعقد مثل هذه المجالس في الأسبوع، ما شاء الله في الأسبوع 3 مرات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منه ويرزقه زيادة في التوفيق والهداية ويكرمه بالأولاد الصالحين إن شاء الله والذين يعينونه في إقامة هذه المجالس وفي كل خير. يجعل لنا وإياكم أعوانا في الخير إن شاء الله تعالى. Sekali lagi ada mintaan mendengarkan ya. Saya berupaya untuk menerjemahkan semampu saya.
Beliau mengucapkan namanya ribuan terima kasih sebagai namanya ungkapan beliau memberikan motivasi dan doa kepada guru kita, Guru Mansur, yang luar biasa mengadakan majelis setiap harinya, setiap minggunya 3 kali mudah-mudahan. Dan beliau tadi mendoakan beliau mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bantu beliau, memberikan beliau anak keturunan yang insya Allah yang bisa membantu beliau dalam menjalankan majelis seperti ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala insya Allah tidak haramkan kebaikan dan keberkahan yang kita di saat ini, di malam hari ini duduk di tempat ini berkah wasilah beliau. لأن مجالس الخير هذه التي تعقد من أجل الله ومن أجل رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يوم القيامة أصحابها يكونون في مقام رفيع عند الله، لأنهم هم في الدنيا عملوا من أجله سبحانه وتعالى، ويكونون قريبا من النبي محمد صلى الله عليه وسلم لأنهم حرصوا على مجالس التي يذكر فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويذكر فيها شمائله، ويذكر فيها شريعته صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan seorang yang menjalankan atau membuat majelis seperti ini karena Allah dan Rasulullah, maka insya Allah nanti di hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan tunjukkan kedudukan yang mulia di sisi Allah dan dekat dengan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena upaya yang telah dilakukan oleh mereka dalam kehidupan mereka di dunia, mereka menegakkan, menghidupkan sunnah syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka balasan oleh nanti di hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan tinggikan kedudukan mereka di sisi Allah dan menjadikan mereka dekat dengan Rasulnya Nabi Agung Muhammad. وكما سمعنا من السيد الحبيب عمر حفظه الله وأطال الله في عمره في عافية وفي نشر الإسلام والمسلمين، كان يذكر ودائما يذكر هذا الشيء أنه رؤساء الأرض في الدنيا يوم القيامة يتمنى أحدهم أنه لو عمل خدمة في مجلس من مجالس الخير ولو بتقديم ماء أو بفرش عن الفراش أو بكنس الأرض، يتمنى أحدهم، لكن ما يحصل على ذلك. لكن الله سبحانه وتعالى كرمنا وإياكم بالحضور وفي الخدمة في هذا المجال، نسأل الله أن يثبتنا على ذلك يا رب. Dan beliau mengatakan guru kami Habib Umar Muhammad bin Syarif bin Habib dan aman beliau, masya Allah. Mudah Allah Subhanahu Wa Taala berikan selalu beliau sehat afiat dan dijadikan beliau sumber manfaat bagi setiap kaum muslimin. Amin. Selalu dan sering beliau mengatakan, memberikan nasihat kepada kami bahwasanya pemimpin, pejabat yang paling tinggi kedudukannya di dunia, kelak nanti mereka di hari kiamat mereka berharap, berandai-andai, berangan-andaikan ketika mereka masih hidup dulu di dunia, mereka hadir majelis seperti ini, namanya menjadi khidmat, khadim, kelak pembantu hanya mungkin membawakan minuman atau mungkin hambal atau mungkin dia apapun, mungkin dia penyapu dan lain sebagainya. Karena begitu luar biasa kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka yang mereka baru tahu kala itu, tapi penyesalan yang mereka miliki tidak bermanfaat karena mereka sudah di akhirat. نحن في الدنيا نعيش واكثر الناس هكذا كما يقول الله عن اياتنا لغافلون، ننظر باعيننا الشحميه ولا ننظر بعين قلوبنا، نرى ان اهل الدنيا هم في الدنيا هم الاعلى، ويوم القيامه حقيقه نرى باعين بصائرنا وننظر ما حقيقه الدنيا وما هي منزلتها عند الله وما حقيقه اهل الله الذين هم ينظرون اليهم الناس في الدنيا انهم هؤلاء مساكين، هذا المتخلفين، هذول عندهم مال اموال، والذي عندهم رئاسات، والذي عندهم مقام في المجتمع، هؤلاء ارفع، وهم يوم القيامه هم الاخفض اذا لم يكونوا في محلهم هذا خدمه لله ولرسوله ولشريعته سبحانه وتعالى. Kita namanya di dunia ini hidup, kita selalu memandang sesuatu dan kita selalu menilai sesuatu dengan mata kepala kita, mata ini. Kita meyakini ketika orang memiliki harta melimpah ruah, masya Allah luar biasa. Kita memandang hal seperti itu karena kita memandang dengan mata yang ini. Dan mata yang ini tidak bisa melihat hakikat, kebenaran apa yang kita nilai dari yang kita lihat dengan mata ini. Nanti kalau di hari kiamat
kita tidak lagi memandang dengan mata ini, kita akan memandang dengan mata yang ada di hati kita dan akan nampak segala sesuatu secara hakikatnya. Sehingga kala itu kita baru melihat ternyata mereka-mereka yang dianggap rendah, hina, remeh, tidak dipuja, puji, disanjung karena sebab ibadahnya, kelakuan baiknya, ilmunya di dunia, ternyata mereka mendapatkan kedudukan dan tempat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka-mereka yang dianggap hebat luar biasa itu ternyata tidak memiliki kedudukan bahkan hina di mata Allah Subhanahu wa taala. Karena nanti di hari kiamat itulah yang biasa dinilai oleh manusia. وكل مؤمن في هذه الحياة يعيش وعندنا إيمان بذلك أن الذي يطلب هذه المجالس إنما يطلب ما عند الله، ما عندكم ينفد وما عند الله باق. يطلب رضوان الله وهو رضوان الله قائم، يطلب الجنة، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله هي الجنة. هل عندنا شك في ذلك؟ الذي يأتي إلى المجالس هذه ماذا يطلب؟ يطلب دنيا، يطلب جاه، يطلب محل بين الناس. إذا كان هذا قصده هذا أحسن له ذلك أماكن أهل الدنيا ولا يخطو إلى هذه المجالس، إنما رؤية هذه المجالس من أجل الرفعة عند الله، والرفعة عند الله ليست بالهينة بالقليلة بالبسيطة. Sekali lagi saya minta untuk mendengarkan dari beliau dengan kendaraan dengan hati, insya Allah paham. Kalau dengar kendaraan ini aja tidak paham. Kalau tidak paham sekarang nanti paham sendiri. Beliau mengatakan bahwasanya kita datang ke majelis ini, kita tidak cari dunia, tidak cari harta, tidak cari kedudukan, tidak cari nama dan lain sebagainya. Yang kita cari adalah sesuatu yang mahal. Yang Rasulullah mengatakan apa yang ada di sisi Allah itu akan kekal. Yang ada pada kalian akan sirna, harta, pangkat, jabatan, kedudukan, apapun yang ada di dunia akan sirna. Yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala yang akan kekal, yang akan kita dapatkan. Yang kita minta di sini dicari ini ya surga. Rasulullah mengatakan ketahuilah bahwasanya surga itu mahal. Begitu juga itu dari Allah Subhanahu wa taala yang nilainya itu jauh lebih mahal dari surga itu sendiri. Dan alhamdulillah kita semua seperti itu. Sebagai seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala datang ke majelis ini. Andai kata kita cari dunia, harta, kekayaan, pangkat, jabatan, ya asal jangan ke sini kata beliau. Bukan saya ngomongnya beliau ini, bukan saya mengada-ada ini ya. Beliau mengatakan kalau kita cari dunia dan lain sebagainya, jangan sini sudah cari tempat lain. Yang kita cari di sini sesuatu yang mahal di sisi Allah harganya bukan sesuatu yang rendah, jadi tidak bisa kita dapatkan dengan ya tidak ada upaya usaha. Harus ada upaya dan usaha sehingga kita mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah yang kita cari di sini. وهل عندنا شك أن الذي يطلب الدنيا يطلب الجاه، يطلب المال، يطلب الرفعة بين الناس، إنما يطلب زيادة في الحساب يوميا. من زاد ماله زاد حسابه، من زادت مكانته عند الناس زاد حسابه. وزيادة الحساب يوم القيامة هل هي يعني شيء محمود أو مذموم؟ لذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم من نوبش الحساب عذب، نسأل الله العافية والسلامة. بداية العذاب في التمحيص في الحساب. والذي يطلب الدنيا يريد ماذا؟ زيادة الحساب، يزيد زيادة التعب يوم القيامة، يريد زيادة العذاب، نسأل الله العافية والسلامة. لكن مجالسنا هذه تريد الرفعة عند الله سبحانه وتعالى، ثبتنا الله على ذلك. Kita tidak ragu dan tidak akan mungkin melakukan masalahnya sebetulnya kalau kita hadir di majelis seperti ini yang kita cari harta, yang kita cari pangkat kedudukan di sisi manusia, mencari nama terus sohor dan lain sebagainya, sebetulnya hakikatnya kita mencari untuk diri kita tambahnya hisab nanti di hari kiamat. Kalau tambah harta berarti tambah hisab, kalau tambah jabatan berarti bertambah hisab, artinya bertambah lama pertanyaan yang diajukan oleh Allah terhadap kita dengan harta, dengan pangkat, dengan kedudukan, dan dengan apa yang kita jadi di dunia ini. Di dunia ini Rasulullah mengatakan barang siapa yang ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala ketika di hari hisab maka dia diadab.
Apa maksudnya di atas? Ya karena pertanyaan itu harus namanya kita jawab dengan benar. Ketika kita ditanyakan namanya berat. Ditanya berat walaupun kita mungkin tidak bersalah. Bagaimana kalau kita bersalah? Makanya ya hakikatnya kalau yang kita cari dengan hadirnya kita di tempat ini harta dan lain sebagainya, maka berarti kita menambahkan buat diri kita ihsan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mantapkan kita insyaallah dalam jalan yang benar. ويكفينا فخر في هذه المجالس أن الملائكة الذين هم معصومون وهم مطيعون لله سبحانه وتعالى عباد لله مكرمون هم يحرصون على ماذا؟ على حضور مجالس أهل الدنيا وأهل اللهو وأهل اللعب وأهل المباريات. هم يحرصون على ذلك ولا يحرصون على ماذا؟ على مجالسنا هذه المتواضعة، المجالس هذه التي بسد الله من أجلها. هم يحرصون على ذلك. لماذا؟ لأنهم يعرفون منزلة هذه المجالس ومنزلة المجالس الأخرى عند الله. فهم لا يأتون إلى تلك المجالس بل يأتون إلى هذه المجالس لأنهم حريصون على ما يقربهم إلى الله سبحانه وتعالى. Dan sudah merupakan suatu kebanggaan yang besar bagi setiap kita dengan hadirnya majelis seperti ini. Allah Subhanahu wa taala jadikan para malaikat yang maksum, yang tidak melakukan salah, mereka menghadiri majelis ini. Mereka tidak pernah menghadiri majelis orang yang cari dunia, bola kaki, Indonesia atau sama Saudi dan lain sebagainya. Mereka tidak hadir namanya majelis-majelis seperti ini, apalagi majelis-majelis yang lahu, yang ada kebaikan, ada kebaikannya. Yang dicari hanya dunia dan kepuasannya. Tapi subhanallah, mereka walaupun kelihatannya secara kasarnya, oh masya Allah, dengan megah, dengan meriah, dengan berbagai macam. Tapi majelis yang seperti ini majelis mutawaddi, alhamdulillah, tapi masya Allah di malam hari ini banyak lampunya belum masuk. Luar biasa. Berkat ini adalah karena tadi siang kan ada majelis ini. Karena anak saya tadi, masya Allah, belum masuk ini bisa berhias-hias ini, kapan dia menghias ini? Oh ternyata dari siang majelis ini ya. Masya Allah, tapi mereka subhanallah hadir di majelis seperti ini. Hadir mereka para malaikat di majelis seperti ini. Kenapa? Karena mereka tahu apa yang disiapkan dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka yang hadir di majelis seperti ini. Sampai Allah pun perintahkan mereka untuk menghadirinya. Sampai mereka pun mencari-cari majelis seperti ini dan mereka mendatanginya. وكل واحد يسأل نفسه ما هو الأفضل المجلس الذي فيه الملائكة ولا المجلس الذي ليس فيه ملائكة فيه شياطين والعياذ بالله. كل واحد يعرف هذا الشيء ولا يحتاج إلى أحد يجاوبه في هذا الشيء. Kita tahu Pak, majelis mana yang sebaiknya kita hadiri, yang mulia. Apakah majelis yang dihadiri oleh para malaikat atau majelis yang tidak dihadiri oleh para malaikat? Saya kira kata beliau tidak mungkin, tidak perlu namanya dijawab pertanyaan ini. Kita tak tahu. بل يحضرون أكثر من عدد البشر حلقا إلى سماء الدنيا متحلقين الملائكة كلهم يحضرون أي مجلس يحضرونه من أجل ماذا؟ من أجل طلب رضوان الله سبحانه وتعالى والقرب منه سبحانه وتعالى. Mereka bahkan Rasulullah katakan hilakan berhalaqah sampai ke langit sana yang jumlah mereka itu jauh lebih banyak dari kita malaikat yang mereka cari adalah dari Tuhan ya Allah dan agar mereka bertambah lebih dekat dengan Tuhan ya Allah Subhanahu wa taala. وأقل شيء يحصل عليه الإنسان في حضوره مجلس الخير أقل شيء غفران الذنوب وهذا عظيم عند الله سبحانه وتعالى أن قوموا مغفورا لكم كما ينادي كما هو في الحديث القدسي. أما مجالس أهل الدنيا أقلها الإنسان يحصل على سيئة واحدة، سيئتين، 3، 4، غيبة، نميمة، كذب، استهزاء، صح؟ وأي المجالس أفضل؟ Paling minim yang kita dapatkan dengan hadirnya kita di majelis ini, seperti yang Rasulullah sampaikan dalam hadis qudsi, ada seruan yang menyatakan bangunlah kalian dari tempat ini, majelis seperti ini telah diampuni dosa-dosa kalian. Artinya ampunan dosa itu bukan sesuatu yang rendah, sesuatu yang
yang mahal harganya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita namanya lihat majelis-majelis yang lain itu, mereka paling tidak mengumpat, berdusta, merendahkan orang, mencaci orang dan lain sebagainya. Paling tidak dicatat 1 kesalahan, 2 kesalahan, 3 atau salah atau lebih dari itu. وأنا فخر في هذه المجالس أن النبي صلى الله عليه وسلم سماها مجالس الجنة، كما يقول الحديث: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. إذا ما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال حلب الذكر، وفي رواية مجالس حلب العلم أو مجالس العلم. فهذه رياض الجنة، يعني مجالس أهل الجنة، وصفها النبي بالجنة. Dan sudah merupakan suatu kebanggaan yang besar kepada kita yang hadir di majelis seperti ini, karena Rasulullah sendiri melalui lisannya dengan tegas mengatakan bahwasanya ini adalah majelis surga, taman surga. Rasulullah mengatakan ketika kalian melintas taman surga, maka mampirlah. Ketika ditanya, Rasulullah mengatakan kelompok orang-orang yang berkelompok berhalangah untuk mengingat Allah, dalam riwayat kelompok yang belajar ilmu. Jadi Rasulullah sendiri yang langsung menamakan tempat majelis seperti adalah taman surga Allah Subhanahu wa taala. Itu merupakan sesuatu kebanggaan yang luar biasa bagi setiap kita yang hadir di majelis seperti itu. والجنة حقيقتها هي فيها راحة وفيها نعيم. واحد يقول هذه مجالس الجنة، احنا لما نجلس هذه المجالس ما نشرب النعيم الذي فيها. النبي يقول فيها مجالس الجنة، ونحن ما نشرب النعيم، نحن لأننا مذنبون مخطئون. والنعيم في الدنيا ما يشربه الإنسان الذي هو ذوق حلاوة الإيمان، كما يقول الله سبحانه وتعالى، كما يقول النبي محمد: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. إذا تحققنا بذلك نذوق طعم الإيمان، نذوق طعم مجالس الخير. لهذا نجد الأولياء والصالحين كثير من العلماء هم يرتاحون في هذه المجالس، يتعبون أنفسهم. الناس يقولون يتعبون أنفسهم، يروح المجلس الأول، المجلس الثاني، المجلس الثالث، يقول هذا مسكين يتعب نفسه. ما هو تعب نفسه، نحن نرتاح في هذه المجالس، نرتاح. إذا بدنا نرتاح ما ننام، ما نأكل، ما نشرب، نجلس في مجالس الخير نرتاح، لأن أرواحهم هي تستلذ بتلك المجالس. فنحن لو وصلنا إلى درجة هؤلاء الأولياء والصالحين سنستلذ. نحن لما عندنا كثير الذنوب وكثير المعاصي ما نشعر بهذا، لكننا نتشبه بهم، ومن تشبه بقوم فهو منهم. Sekali lagi dengarkan dari beliau. Kita mungkin kita yang hadir mungkin kita agak sedikit namanya merasa heran kok Rasulullah menamakan taman surga. Artinya taman surga itu tempat kita mendapatkan kenikmatan, senang, bahagia, masya Allah. Tapi ternyata mungkin sebagian kita tidak merasakan itu, sehingga ia merasa heran kok Rasulullah menamakan taman surga apa? Dia mengatakan kenapa? Karena kita sebelumnya banyak dosa, banyak salah, sehingga kita tidak merasakan nikmatnya hadir di majelis seperti ini. Kalau kita perhatikan orang-orang yang baik, orang-orang soleh, yang Rasulullah mengatakan akan merasakan rasanya manis nikmatnya iman itu setiap mereka yang ridho betul-betul terhadap Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai Nabi, Islam sebagai agama. Kalau seorang di antara kita betul-betul menjalankan itu, maka dia akan merasakan nikmatnya iman itu, maka dia akan merasakan nikmatnya hadir di majelis seperti ini. Maka kita kadang-kadang kita melihat ada orang-orang baik, mereka hadir di majelis, kadang-kadang mungkin mereka syembeh, susah mereka untuk pergi ke sana ke sini, tapi luar biasa mereka paksakan diri untuk hadir majelis seperti ini. Untuk hadir majelis seperti ini, kita mungkin ngomong, ya Allah kesian banget si fulan itu maksakan diri untuk majelis. Sebetulnya bukan kesian, kenapa? Karena mereka merasakan nikmatnya hadir majelis seperti ini, sehingga mereka paksakan untuk hadir. Kenapa? Karena mereka merasakan nikmatnya. Ketika mereka hadir, mereka merasakan suatu kenikmatan. Artinya seharusnya kita tidak merasa kesian kepada mereka, kesian kepada mereka yang harusnya kita kesian juga
Ini kita kenapa? Karena kita tidak merasakan apa yang mereka rasakan dari kenikmatan tersebut yang tidak kita rasakan. Hakikatnya mereka itu namanya merasa nikmat, sedang bahagia luar biasa dengan hadir mereka di majelis seperti ini, bukan mereka mencampaikan diri mereka untuk hadir. لهذا كما نقلوا عن من كان مجالسين للحي عبد الله بن حسين بن طاهر اللي هو صاحب الحولية اليوم، كانت حوليته اليوم، كانوا يقولون نحن لم نشعر أننا في الدنيا بمجالسة هذا الحبيب، لأنه لما نجلس معه تجد أرواحنا بالاطمئنان والراحة والسكينة، فلم نشعر أننا في الدنيا إلا بعد أن توفي الحي عبد الله بن حسين بن طاهر. لما توفي إلى أن انتبهنا نحن نعيش كلنا في الدنيا وفي الجنة، نظن أننا في الجنة بما يشعرون به من حلاوة في المجالس، من ذكر الله سبحانه وتعالى والاطمئنان بذكر الله والاستئناس بمجالس أهل الله سبحانه وتعالى. فلهذا حتى قال بعضهم إن جنة الدنيا المسيرة، البلاد التي كان فيها حي عبد الله بن حسين، لما كل من دخل فيها يشعر بالراحة والسكينة خلو البال عن الدنيا. لهذا كانوا يقولون في مجالسهم لم تذكر الدنيا في مجلسهم، لأن تذكر الدنيا هم غم زيادة من البعد عن الله، نسأل الله العافية والسلام. Dan di hari ini di Hadramaut di Mesir itu diadakan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang Qasidaya Arhamar Rahimin dan pengarang doa yang selalu kita baca hadis majelis, ya Rabbana atarafna bi annana jatarafna, dan banyak sudah Taufik dan banyak karya-karya beliau. Hari ini di sana sedang dilaksanakan halnya. Sahabat Abdullah bin Husain bin Tahir itu mereka orang-orang yang hidup di masa beliau. Masa beliau itu mereka tidak merasakan hidup di dunia. Mereka merasakan seakan-akan mereka hidup di akhirat, karena sebab mereka merasakan ketenangan hati, jiwa, kenikmatan yang luar biasa ketika mereka duduk bersama Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini, sehingga mereka melupakan dunia dan mereka baru merasa hidup di dunia ini. Di dunia itu tak kalah Habib Abdullah bin Husain meninggal. Ketika beliau meninggal, baru mereka merasakan hidup di dunia. Ya kenapa? Karena apa yang mereka rasakan ketika hidupnya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, sehingga mereka mengatakan ketika majelis beliau itu atau majelis orang baik itu tidak pernah sedikit pun disebutkan dunia dan apa-apa yang berada kaitan dengan dunia, sehingga mereka merasakan suatu kenikmatan yang luar biasa. هذا نسأل الله أن يثبتنا إن شاء الله على حضور هذه المجالس، وكما ورد عن نبينا داود عليه السلام كان يقول في مناجاته لله سبحانه وتعالى يا رب إذا رأيتني أتجاوز مجالس أهل الذكر فاكسر ذكري دونهم حتى لا أتجاوزها. Dan Allah mudahkan kita istiqomahkan kita untuk hadir majelis seperti ini. Diriwayatkan bahwa Nabi Daud pernah memohon kepada Allah, ya Allah, andaikan kakiku ini melewati majelis zikir, majelis ilmu, andaikan aku lewati, ya Allah, aku minta kepada Engkau patahkan kakiku sehingga aku tidak melewatinya. Aku ingin hadir bersama mereka luar biasa. Itu Nabi Daud. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يلهمنا وإياكم بالقبول والإقبال، وأن يوفقنا وإياكم للحرص على مجالس أهل الخير، ومجالس العلم، ومجالس التذكير، ومجالس القرب من الله سبحانه وتعالى، حتى يحيينا وإياكم إن شاء الله مع أهل الخير. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan kita insya Allah hadir seperti majelis seperti ini dan menjadi hamba-hamba yang insya Allah Allah Subhanahu Wa Taala selalu dapat bantuan pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk hadir di majelis seperti ini, di majelis seperti ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terima doa yang tadi beliau doa, dan kita minta lagi beliau tambahkan doa. Amin. وأن يبارك في الأستاذ منصور إن شاء الله ويعطيه الصحة والعافية ويبلغه ما نماه ما تصدق، وأن يتقبل منه في إقامته هذه المجالس العلم ومجالس الذكر، ويجعلها في ميزان حسناته ويرزقه الإخلاص والصدق والمحبة لله ولرسوله وللسلف الصالحين إن شاء الله وأهل البيت، وأن الله يجعل له أعوانا على الخير، ويجعلنا وإياكم جميعا متعاونين على البر والتقوى، جعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق
وتواصوا بالصبر يرزقنا كل خير وعاملنا معاملة أهل الخير. اجعلنا وإياكم مفاتيحا للخير ومغاليق للشر. يرزقنا بما يحب واجعلنا فيمن يحب. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إن حبك وحب رسولك محمد صلى الله عليه وسلم أحب إلينا من كل شيء. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. نعوذ بك من استعاذك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ارفع منزل أمة سيدنا محمد من الآذى والبلاء والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ول علينا خيارنا واصرف عنا شرارنا ولا تؤاخذنا بسيئات أعمالنا. اللهم انصر المستضعفين من إخواننا في كل مكان خصوصا في غزة وفي بيت المقدس وفي الشام وفي اليمن وفي العراق وفي جميع بقاع الأرض. خذلهم وصلهم وتولهم والهمهم رشدهم وفقنا وإياهم لما تحبه وترضاه وارزق بنا وإياهم فيما تجري به القضاء. اللهم إنا عليك الضعفاء فقوي في إرضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بناصيتنا واجعل الإسلام منتهى رضانا. اللهم إنا الضعفاء فقوينا وفقنا فقرنا وأجلنا فأعزنا بفضلك عن سواك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. Beliau doakan Guru Mansur dan semua yang membantu Guru Mansur siapapun mereka dan mudah-mudahan Allah terima majelis ini dan semua yang beliau lakukan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima doa yang panjang dari doa untuk kita untuk semua saudara kita muslimin dimanapun mereka berada, terutama yang di Gaza, di Baitul Maqdis, di Yaman, di mana-mana. Insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu angkat musibah bala bencana yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada mereka dan saya sekali lagi mudah doa dari kita dan semua oleh Allah. Saya minta maaf sekali lagi karena banyak terjemah yang kurang dan itulah semampu saya, itulah yang saya mampu. Saya mengharap doa dari antum. Andaikan datang orang-orang seperti Habib Abu Bakar ini yang panjang-panjang itu, saya bisa menerjemahkan semua yang ada walaupun sepanjang langit itu yang mereka bisa. Assalamualaikum. Dan saya minta terutama maaf kepada Guru Mansur, kepada habaib tokoh agama dan semua ahli bait ini, majelis yang mulia di majelis Al-Mabrur, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya mengundang walaupun tidak di ini, tapi mengundang karena biasanya majelis itu diumumkan di Facebook, berarti diundang secara umum. Insyaallah beliau besok ini khutbah di Air Hitam, masjid baru, masjid putih itu nah. Kalau antum pengen mendengar khutbah beliau, dia khutbah di situ. Namanya insyaallah jadi imam di situ. Dan insyaallah malam Sabtu beliau insyaallah pertama ngisi di Villa Tamara, Majelis Al-Aziz Munawwar Villa Tamara. Dari situ insyaallah nanti pindah ke Gantina air putih, Gantina Majelis Ahbabul Mustafa. Di situ nanti ada Guru Alifai, ada Guru Alifesal. Begitu juga insyaallah beliau setelah dari Villa Tamara ngisi di sini. So, kalau ada yang mau ikut hadis fadal. Dan insyaallah subuh ini beliau ngisi di Masjid Al-Khudri, Pemuda 6, Jalan Pemuda 6 Masjid Al-Khudri. Insyaallah kalau tidak ada halangan subuh Sabtu beliau ngisi di Masjid Nurul Ilmi di kehewanan situ nah. Lumbia, Jalan Lumbia, Masjid Nurul Ilmi subuh satu insyaallah di sini. Satu beliau pulang. Itu mungkin saya. Beliau keponakan aku langsung, Masya Allah. Ayah beliau ini kakaknya Habib Umar, gurunya Habib Umar, bagikan abahnya Habib Umar. Alhamdulillah, Allah berkahi beliau. Amin.